bilten midi edmi pour sa Mardi le 7 Avril. Bonn apremidi, byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, Prezidan Dokter Patrick Herminie ek Minis pour Lasante i anvoy mesaz alokazyon Lazournen Mondyal Lasante e Lazournen Travayer Lasante ozordi. Nou pou vwar aktivite pour mark Lazournen Otizm ki ti le 4 Avril, pou osi annan nouvel enternasyonal. Annou vwar bann nouvel an detay. Pour mark Lazournen Mondyal Lasante ozordi, ki osi Lazournen bann Travayer Lasante isi Sesel, Prezidan Dokter Patrick Herminie in salye kontribisyon bann zonm, madanm, lepase, konmela e alavenir ki'n travay e pe kontinyen travay pour fer e gard nou sistenm lasante konman enn meyer Lafrik e dan lemonn. In dir sa dan son mesaz. Prezidan in dir ki tenm ki'n swazir sa lannen, Ansanm pour Lasante, debout avek lasyans, i adres nou lafors kolektiv, i rapel nou ki tou dimoun i merit en bon lasante e demann tou pour demontre konfyans dan levidans, ekspertiz e prensip ki protez lavi. Touzour dan son mesaz, Prezidan Herminie in dir ki partou dan lopital, klinik ek lakominote, nou bann travayer lasante i la pe dirize dan zot travay baze lo prensip. Zot sa bann ki pe fer sir ki sa kat misyon dan domenn swen lasante pe ganny akonpli. Sa i prevansyon, anpes maladi avan i konmanse, proteksyon, protez lepep kont sa ki afekte zot lasante, promosyon, ranforsi bon kondisyon lasante partou dan pei, e restorasyon, fer ki lekor i rekipere e sa dimoun i reganny son dinyite apre maladi. E in osi koz lo envestir dan bann travayer lasante e donn zot en bon lanvironnman travay. E zisteman, in osi koz lo nouvo lopital ki zot annan plan konstri avek fasilite pli modern, e sa in dir pour pasyan, i vedir pa esper lontan pour servis lasante e osi pli bon tretman. E touzour dan en mesaz pour sa lokazyon, se Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ki'n dir ki sa zour i onor pa zis profesyon, me bi ki defini sak travayer lasante Sesel, e in adres sak travayer lasante personnelman. Pour angaz zot dan swen lasante, se pour swazir servis par lao zot lekor, in dir dan sa mesaz, se pour reponn lapel lizour ou aswar dan bann moman dirzans, lensertitid e bezwen imen profon, se pour anmenn responsabilite avek kouraz e pour delivre swen avek konpetans e konpasyon. Minis Fanny osi dir ki nou rekonnet ki bann demann ki lo sak travayer i bokou, bann long erdtan travay, bann desizyon difisil e pwa emosyonnel swen i form parti zot realite toulezour. In dir zot fer sa travay pa akoz i fasil, me akoz i enportan. Pour en lot size, lekol primer Bel Eau in fer en lasanble spesyal pour mark lazournen sansibilizasyon pour otizm ki'n tonm le 4 Avril. Tenm sa lannen i Otizm ek limanite, tou lavi i annan valer. E pandan sa lasemenn, sa levennman, bann ansenyan sa lekol in fer bann prezantasyon e partisipasyon bann etidyan ki ti annan pour bi sansibiliz, promouvwar lenklizyon. E direktris sa lekol, Jane Laurette, in met lanfaz ki lekol i angaze pour promouvwar en lanvironnman kot sak zanfan ki annan otizm i ganny valorize e siporte. Bi nou aktivite ozordi se pour nou selebre Autism Day, akoz nou annan zot dan nou lekol, so nou konnen pour dir zot spesyal, zot bann zanfan spesyal, akoz zot diferan avek nou bann zanfan, akoz zot pran letan pour zot aprann, zot dan zot prop lemonn, zot bezwen dimoun pour konpran zot, pour kontan zot, e pour kapab ed zot, pour siport zot, pour zot avanse. So nou war lenportans dan annan en aktivite ki pour komemor sa lazournen, selebre sa bann zanfan, montre zot pour zot, zot annan lenportans e zot feel valued. Bon, nou annan en douzenn zanfan dan nou lekol antou, e zot annan zot bann carers ki avek zot, akoz zot pa kapab lo zot menm pour fer tou keksoz. I pa vreman fasil pour nou e pour zot, me selman avek enklisivite dan lekol, nou bezwen sey nou mye pour nou kapab enkorpor zot, akoz sakenn i al lo zot pace, sakenn i annan zot fason aprann, sakenn i annan zot fason enterakte. So nou bezwen antre dan zot lemonn, sey konpran zot, e sey gete ki mannyer nou pou kapab travay avek zot pour zot kapab epanouir parey bann lezot zanfan. Lasanble in a linanimite aprouv mosyon ki pe propoz Sesel konman en manm pour zwenn Chart Koalisyon pour Lenfrastriktir Rezilyan kont Dezas. Se dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvane Lemiel, ki'n anmenn sa mosyon. Madanm Lemiel ti fer resorti bann benefis ki Sesel i kapab gannyen si i vin en manm sa koalisyon. E sa koalisyon ti lanse an 2019 par Premye Minis Lenn, Narendra Modi, pandan Some Nasyon Ini lo aksyon pour klima. Son bi se pour ranforsi rezilyans lenfrastriktir atraver lemonn kont dezas e sanzman klima. Ziska 2024, Coalition for Disaster Resilient Infrastructure in annan plis ki 40 manm e set lorganizasyon partnership oubyen partenarya, enkli bann pei enportan parey Lenn, Letazini ek Wayonm Ini. I en platform global ki met ansanm bann gouvernman, lorganizasyon Nasyon Ini, bann labank devlopman, sekter prive ek liniversite pour konbat risk lo lenfrastriktir e ankouraz devlopman dirab. Sesel in toultan angaze dan bann linisyativ enternasyonal lo klima ek rediksyon risk e dezas. Par aderans oubyen zwenn dan sa koalisyon, CDRI pou ed Sesel ranforsi pli byen son lenfrastriktir pour fer fas avek sanzman klimatik, sirtou dan bann sekter ki enportan pour devlopman sosyo-ekonomik pei, tel ki transpor, lenerzi, lasante e lezot. Manm CDRI i ganny akse avek nouvo zouti, teknolozi, metod analiz risk, sistenm avertisman diferan menas klimatik e bann zouti modern. Sa i soutenir plan adaptasyon klimatik Sesel e nou lobzektif anba bann langazman klima enternasyonal. Manm CDRI i ganny en rezo pour fer kooperasyon avek lezot bann pti pei zil ki'n fini benefisye. Par egzanp, Fiji, Maldiv, Moris, Ladominik, ki'n benefisye dan domenn lakaz rezilyan, delo, sistenm elektrisite rezilyan ek lezot. Lasanble Nasyonal pe diskit lo en mosyon pour cancel en lalwa sibsidyer konsernan letablisman en bord lanket lo lenportasyon zarm. E ler i ti prezant sa mosyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti dir ki i annan plizyer fot dan fason sa S.I. in ganny drafte e ki merit ganny korize. Mon bezwen retourn lo sa S.I. e montre bann defayans ki annan ladan, bann fot bet ki nou vwar dan en S.I. e ki nou pa ekspekte vwar dan en S.I. Premye keksoz ladan, Sef Lafors Defans, Prezidan Larepiblik, Commander in Chief, eskiz mwan, Commander in Chief Lafors Defans, Prezidan Larepiblik, i ganny dekrir dan sa S.I. konman Commander in Chief of the Defence Force. Alor ki lo website Defence Forces i Forces with an S. Akoz nou annan, parey nou konnen, trwa lafors. Isi, nou annan lafors later, nou annan lafors ler, nou annan lafors lanmer. E lo website e dan tou kominikasyon Defence Forces, zot ganny dekrir konman Defence Forces. Me dan enn, de, trwa, kat, senk, senk landrwa dan sa S.I., zot servi Defence Force. Zot pou dir mwan sa i en pti keksoz ki napa okenn sans. Non, non, se en lalwa sa. Nou ki lezislater, nou ki devret pas lalwa mannyer nou devret. Dezyenmman, dan sa S.I., dan son konmansman, i koz zis lo lenportasyon zarm. I pa koz lo off-book armories at all. Sa i kit ater, i zis dan matters to be investigated ki nou vwar sa antre pour premye fwa. Apre nou vwar sa fraz swivan dan 3A. Regilasyon 3A, the importation of all firearms and ammunition in so-called off-books armories. Excuse me, Madam Speaker. The importation of all firearms and ammunition in so-called off-book armories? Non, pa fer okenn sans. The importation and the stocking, kekfwa, in off-book armories. Me se sa lafason ki'n ganny drafte. Foreign mercenaries. Eski sa se en langaz legal? Eski i annan mersener ki'n vin isi Sesel? Nou pa ti kapab trouv en lot fason pour nou kapab dekrir sa keksoz? Lekel, Madam Speaker, lekel ki'n drafte sa S.I.? Akoz sa se en lalwa, nou'n donn permisyon Prezidan pour li fer en S.I., me lekel ki'n drafte sa pour li? Lekel ki'n drafte sa S.I.? Eski Bills Committee sa Lasanble ti pou'n les sa pase, oubyen eski nou ti pou'n war zot ti pou'n koriz sa bann fot? Se lo sa not ki nou termin nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.